uno munsi uyu muco uva kuri ino ntara si umuco usanzwe, murabona ko twawusanganiye n'iwanyu, muramubona ko mushaka kuba mufise itadowa canke buji, mugabo nimuhamagara abantu mu ngwino murivugire ku ijambo, nuko iri tara ry'uno munsi atari itara risanzwe, atari urumuri rusanzwe. Baratubwiye bati ahubwo n'urumuri tubona ko mukahise rwadufashije kugira ngo rushigikire amahoro, si urumuri rusanzwe. Amahoro mwumvise kandi nayo ko amahoro atangwa n'Imana. Baranadusabye bati erega uru rumuri mwebwe murabije amategeko, murazoraba ingene goba mu butunzi bw'isi, patrimoine immatériel de l'humanité. Mwumvise ko atari ikintu gisanzwe, kandi ikintu cerekanye si ibintu by'amajambo cyane, si ibintu bava ngo barumwe ngo twarumvise. Iri tara, uru rumuri rudasanzwe rwaratumurikiye abarundi. Turongera turarabana ryiza, uru rumuri rwarafashije cyane. Niyo mpamvu muri kano kanya dushimiye ubwa mbere na mbere uhoraho Imana yaturemye ikarema Burundi ikatuha na runo rumuri. Icyo tuyisaba nuko uru rumuri irutsimbataza mu mitima, ruduhe umuco, umuco utumurika twebwe ibwina mu mitima. Aho umuco umuritse hava umwijima, hava ubwira kabiri, hava imyuka mibi, ya myuka mibi Satani ikunze gukoresha cyane kwinyegezamo. Uru rumuri rero rutumurike ibwina mu mitima, hariya mu nguni mu mitima yacu, mu bugingo bwacu, kugira ngo ahari hose icijiji c'akabi, icijiji c'ingeso mbi, icijiji cyo kwankana, icijiji cyo kurabana nabi, icijiji cyo kwanka akazi gateza imbere igihugu, icyo kijiji kihave, haza umuco, umuco utumurikira ibikorwa, umuco utumurikira urukundo, umuco utumurikira mu kubaka igihugu, umuco utumurikira mu mibano hagati y'ibihugu n'Uburundi, umuco utumurikira mu makungu, umuco werekana aho Uburundi bugeze, werekana ko Uburundi ari inyenyeri, ariko inyenyeri mu bikorwa, inyenyeri mu iterambere. Nico dusaba uno munsi. Uza kuva hano yumve ko ajanye uyu muco uvuye kuri rino tara
ivuye kuri runo rumuri rudasanzwe.